जोहन 21 पर्व 15 पद एते 25 पद जीसु पतरास पाइटी आचुहुरई तने ako jongke cenap जीसु Simon Patras mita iye Jona ahon Simon sarite ciente am nikuiterio la atem dularing tene Patras men ruwe kida iya Prabhu am gem adana ain am dulametana ente Jisu kaje iye anya amendihon ko gupi gonggorkom Jisu ondo mise Patras mita iye Jona ahon Simon sarite ciente am anyem dularing tene Patras men ruwe kida iya Prabhu am gem adana ain amen dulametana ente Jisu kaje iye anya amendikua joton ideme Jisu apie daure Patras mita iye Jona ahon Simon am anyem dularing tene ci ente Jisu Patras taare anyem dularing tene ci ente mente ape dau kuliki iredo Patras dukuge adakida ente men kida Prabhu amdo soben am adana ancimin pure en dulalame tana mente amdom adana Jisu men kida anya amendiko gupi gonggorkom an sari ten kajieme tana sepedem taiken redo am tege mayang re tol kere akan ute okon page sananga in pagem sanlena mendo bulayan redom am tim sartalia ondo itaan ege ama mayange tol kere amia ondo seno lagi okon pa kam sananga in pa idmia Patras cilike likan gono ete Ishore manarangiye in jagar udu ayare lagi Jisu nina kaje kida in tanapte Jisu Patras mita iye an panjanme imite Patras hitarue ke redo neli tene Jisu dulari ten cilado ako canapte huju utene nen cilage nidere ko jom tande Jisu kuem dapare bo janana okete kuliki iye Prabhu okoy amdo badiku atire sab ichimia Patras encila nelam ke iredo Jisu kuliki iye Prabhu aya arya ado cikana ahubawa Jisu kajirwe kida ain huju ruwe jom jaket ni jide kena oge tai anta kana oka menteng sanang redo inare ama jana mina aci ente am anbaet panjanme inamente encilado ka ego ju amente haga ko talare kajido nitiriana ka ego ju mente doka mendo an hujurwe jong jaket ni jide kena oge tai anta kana oka menteng sanang redo inare ama ajana mina aci ente mentege Jisudo Patras kajilida encilage nina korea saki pere etana ondo inako oltada pere etan gawa sakido sadigia mente alele adana nelleka ondoge esupure paitiko Jisudo paitikida inako soben oleredo imin pure olakan kitab ko rike lage gota otedisumre ka soba menteng uru uitane